Aql-aɣ nerza-d ar dagi, d tidet, uqbel ad tkecmeḍ ar daxel-agi, s tqaḍar meḥsub ad d-tafeḍ akk annect-agi, ad d-tafeḍ meḥsub amezruy n tkerwas n Peugeot. Donc, tkumaṣa-d si la lame de scie, neɣ amek i s-qqaren, d tamecṭuḥt, et ça a évolué, ça a donné tout ça. Ayagi nettwali irkelli, donc, voilà, nekk ferḥeɣ imi walaɣ akk annect-agi, axaṭer pour moi, c'est une découverte. D ayen yessefraḥen, surtout daɣen mi akka d-kecmeɣ ɣer dagi, ccɣel nuɣal ar wasmi i d-wwḍen imezwura-nneɣ ɣer dagi, xaṭer ilaq ad nẓer belli aṭas n yiɣriben-nneɣ, di les années 40, les années 50, i d-yerran ar tama-agi, xedmen di lluzin-agi n Peugeot. Donc, ccɣel d asmekti ass-agi, nesmekta-ten-id. U meḥsub Peugeot atan yettwassen, nekkni necfa-d kan i tkerwas-agi tineggura, mais Peugeot c'est aussi tout ça, parce que ur d-wwiḍen ara kan ar wass-agi, ça a évolué cwiya cwiya, armi d-wwḍen ar dagi, donc nekk ɣur-i, c'est un exemple à méditer. Voilà, donc, si cwiṭ cwiṭ i yettuɣalen d aṭas, d ayagi i d-ḥefḍeɣ, i walaɣ ass-agi. Ad twaliḍ nebda-d si, nniɣ-ak si cwiṭ n la lame xedmen-tt, après d le moulin à café, les matériaux-agi irkelli de construction. Après, wwḍen même les obus, ils ont fabriqué des obus. Umbeɛd tikerwas, ainsi de suite. Ad twaliḍ mačči d yiwet. A wi t-iwwin akk akkagi, akked sar, voilà, c'est des bijoux, c'est des, voilà. Acu ad d-nini nniḍen? D tirza i yesferḥen aṭas, aṭas. Voilà. Ad iniɣ i wigad izemren ad d-asen ad walin, ur ttendemmayen ara.